O'n i'n meddwl bod 'na ogla drwg yma. Da ni 'di bod yn edrych ymlaen am y trip 'ma trwy'r tymor. Dalla, a mae mami a dadi wedi rhoi siocled a bres i mi gwario yn y ffair. Pai ti am meirio dy betha'r diwn yma i ni. Pam wyt ti'n gorfod bod mor neis o hyd? Hwy! Wel, pam wyt ti'n gorfod gymaint o boen ta? Dwy chwaer ydi Cerys a Nerys. Efeilliaid yn wir. Dwy Nerys! Ha! Mae Cerys yn wirion. A Nerys mor dirion. Mae'n hyfryd, a dyna yw'r gwir. Hwy! Mae Cerys bob amser mewn helyr! Mae'n ddigri, direidus, dilyn. Mae Ynfwyn yn aml fel corwynt, yn wyllt ac yn dangos ei hun. Help at a boat! O ia! Stopiwch y bws! Dwi 'di gadael fy ffôn yn y car. Dwi methu mynd hebddi. Mae Mr James yn anobeithiol. Mr James sy'n anghofus. Mae o'n sobor o anhernus. Colli pethau methu cofio. Dydi o byth yn canolbwyntio. Mr James! Oh, Mr James! Mr James! Oh, Mr James! Mae o'n gyrru bawb yn menwan! Mr James! Oh, Mr James! Lle ma' hi? O'n i'n gwbo fasai'n fetha'r diwn yma i pawb. Hi di'r drwg yn y caws bob amser. Dwi'n mynd i deud wrth mami a dadi amdani, a mi geith hi goglyn o ffrae ar ôl adra. Be ar wyneb y ddeall sy'n digwydd yn fyma? Wel, Mrs Wyn, mae 'na rhywun wedi gollwng bom drewi ar y bws, a da ni gyd yn teimlo'n sawl. A phwy meddach chi di'r drwg yn y caws yma'n hyn? Wel, o Cerys, Mrs Wyn. Cerys! Cerys! Fyma! Rwan! Cerys! Cerys! Pawb ar y bws! Ar ddeg! Does na neb, a dwi yn golygu
a mi rhaid i'n gael gwybod pwy gymro fo. Bydd na ddim trip i chi. Nes.